Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin semakin memantapkan keinginannya untuk membangun mall pelayanan publik di bekas lahan Huawei di Mitra Plaza, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah. Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara wan Reformasi Birokrasi menyatakan, bila Banjarmasin ini merupakan salah satu kota nang masih belum memiliki mall pelayanan publik. Pemerintah Kota Banjarmasin semakin memantapkan keinginannya membangun mall pelayanan publik di bekas lahan Huawei di Mitra Plaza, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah. Asisten 2 Bidang Ekonomi wan Pembangunan Banjarmasin Doyo Pujadi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 12 April 2022 memadahkan, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara wan Reformasi Birokrasi menyatakan bila Banjarmasin merupakan salah satu kota nang masih balum memiliki mall pelayanan publik, sehingga pemerintah kota melakukan survei atau meninjau lokasi nang sudah diwacanakan untuk dibangun mall pelayanan publik, yaitu di bekas lahan Huawei di Mitra Plaza Banjarmasin. Peninjauan didampingi staf ahli bidang kerjasama investasi Banjarmasin. Setelah dilakukan survei, kemudian menganggarkannya di APBD perubahan. Menurut Doyo Pujadi, lokasi nang akan dijadikan mall pelayanan publik panjangnya sekitar 700 meter wan tempatnya sangat representatif. Sedangkan fasilitas yang disediakan kada hanya memberikan kenyamanan bagi warga nang ingin berurusan, namun tersedia pula fasilitas ruang bermain kekanakan wan fasilitas bagi disabilitas. Kami mendesak untuk segera survei, bahkan kami minta langsung buat ownernya untuk percepatan survei karena terkait dengan anggaran di perubahan. Kalau sampai lambat surveinya, tentunya kan tidak bisa masuk di perubahan. Alhamdulillah deal, diizinkan tadi sejak pagi kami survei. Intinya ex Huawei di Mitra Plaza itu kurang lebih 700 meter ya, 700 meteran lah panjangnya itu. Jadi mungkin cukup lah, kami survei cukup untuk pelaksanaan mall pelayanan publik. Memang tata bangunan, desain interiornya perlu ada semacam perubahan. Nah, kami dengan bidang JK mendesain, mungkin nanti anggarkan lewat konsultan untuk desain sedemikian rupa supaya benar-benar bisa dimanfaatkan untuk mall pelayanan publik yang ex Huawei itu. Sudah deal, pihak mitra juga sudah oke. Nah, tinggal kita menyeting dari aspek planning dan budgetingnya. Insya Allah kalau itu sudah kita bangun, representatif lah untuk sebuah mall pelayanan publik. Di samping memang ada mall beneran dan juga ada mall pelayanan publik. Tentunya akan saling melengkapi dan mudah-mudahan Banjarmasin memiliki mall pelayanan publik yang dapat dibanggakan. Doyo Pujadi berharap pada Juli 2023 mendatang, mall pelayanan publik akan segera di-launching.